Demek, keyingi temamızǵa ótemiz. Aqırǵı cifr degen temamız, sonıń birinshi esabı. Bizlerde birinshi esabında aytıp qoyıptı, 8-diń 99-dárejesiniń aqırǵı cifrın tawıń dep qoyıptı da. Onı qalay tawamız? 8-di 99 márte kóbeytip otıratuǵın bolsaq, ol gezde ulıwma tawa almawımız múmkin, dım úlken sanlar shıǵıp ketedi. Sonıń ushın bizler 8-diń neshewden tákirarlanıwın biliwimiz kerek. 8-diń birinshi dárejesi neshe menen tamamlanadı? 8 benen tamamlanadı. 8-diń ekinshi dárejesi 64. Demek, 4 penen tamamlanadı. 8-diń úshinshi dárejesi neshe menen tamamlanadı? Mınanı 8-ge ótetin bolsaq, neshe boladı? 32, aqırǵı cifrı 2 menen tamamlanadı. 8-diń tórtinshi dárejesi bolsa 6 menen tamamlanadı. 8-diń besinshi dárejesi bolsa, mınaǵan 8 kóbeytilse, 48, yaǵnıy 8 menen tamamlanadı da, ulıwma aytqanda. Demek, qaytadan bir 8 aylanıp keldi ma? Sonıń ústinen bir sızamız. Mına 8 házir qaytadan astı betinde aylanıp keldi ǵo. Sonıń ústi betinen bir sızamız. Endi neshewden tákirarlanadı dese, tórtewden tákirarlanadı eken. Birew, ekew, úshew, tórtew. Qaytadan 8-diń altınshı dárejesi, bul 4 penen tamamlanıp kete beredi. 8, 4, 2, 6, 8, 4, 2, 6 dep aqırǵı cifrlar sonday bolıp aylanıp tura beredi. Demek, tórtewden tákirarlanadı dep qoyamız mınanı. Endi tórtewden tákirarlanatının bildik. So tórtti tawıp aldıq. Endi sonı 99-ǵa bólip jiberiwimiz kerek. 99-ǵa bólip jibergen gezimizde mınadan ayıramız. Nesheden boladı? 2-den boladı, 8 boladı. Alǵan waqtımızda 1. Qasına 9 túsedi. Nesheden bersek boladı? 4-ten bersek, 16 boladı. Alǵan gezimizde qaldıǵımız 3 shıqtı. Endi sol 3-ti mına 8-diń dárejesine jazıp qoyıwımız kerek. Mınday qılayın. 8-diń úshinshi dárejesi teń. 8-diń dárejesin úshinshi dárejesine jazıp qoydıq. Bizde de 8-diń úshinshi dárejesi qaysı cifr menen tamamlanıp turıptı dese, 2 menen tamamlanıp turǵan eken. Demek, qaytadan bir aytaman, ne qıldıq? Birinshi, bizler mına tiykarındaǵı 8-diń neshewden tákirarlanatının tawıp aldıq. 8-diń birinshi dárejesi 8, 8-diń ekinshi dárejesi 4, i kete beredi. Qashan mına birinshi sandı beremen degenshe dáreje kóterip bara beremiz. Demek, 8-di berdi besinshi dárejede, ústi betinen sızamız. Demek, tórtewden tákirarlanatın eken. Sol 4-ti mına 99-ǵa bóldik. Bólgendegi qaldıqtı mına 8-diń dárejesine jazıp qoyamız. Payda bolǵan qaldıqtı. Sóytip dárejesine jazıp qoydıq. 8-diń úshinshi dárejesi payda boldı. Sol 8-diń úshinshi dárejesi qaysı cifr menen tawsılıp turıptı dese, 2 degen cifr menen tawsılıp turǵan eken. Bul B variantı. Keyingisinde ekinshi esabımızda 7-niń 100-dárejesi. Tap jańaǵıday-aq isleymiz. 7 neshewden tákirarlanıp turǵanın tabıwımız kerek. 7-niń birinshi dárejesi 7-ge teń, 7-niń ekinshi dárejesi 49, 9 benen tamam boladı. 7-niń úshinshi dárejesi 3 penen tamam boladı. 7-niń tórtinshi dárejesi 1 menen tamam boladı. 7-niń besinshi dárejesi 7 menen tamam boladı. Demek, birinshi 7 aylanıp keldi. Ústinen bir sızaman. Bizlerge anıq sanı kerek emes, aqırǵı cifrları kerek ta. Endi bul da tórtewden tákirarlandı. Demek, bul da tórtewden tákirarlandı. Sol dárejesin, sol neshewden tákirarlanatın san bolsa, soǵan bólip jiberemiz. 4-ke bólip jiberemiz dárejesin. 4-ke bólip jibergen waqtımızda 2-den boladı, 8 boladı. Alǵan waqtımızda 2 qaladı, mına 0 túsedi, 5-ten boladı, 20. Alsaq, 0 bolıp ketedi eken. Qaldıq 0 boldı ǵoy. Endi qaysısın alamız dese, mısal ushın, endi qaysısın alamız, bólinip ketti ǵoy dese, aqırǵı sızıqtıń ústinde turǵan sandı alıwımız kerek. Yaǵnıy, ol mınanıń juwabı 1 menen tamamlanatuǵın eken. Eger mına sanımız dárejesine bólinip ketetuǵın bolsa, sızıqtıń ústinde turǵan sannıń aqırǵı cifrın alıp ketiwimiz kerek. Bul variantımız E variantı. Úshinshi esabımızda 3-tiń 101-dárejesi, usı aqırǵı cifrın tawıń dep qoyıptı. Aqırǵı cifrın qalay tawamız? 3-tiń nesheden tákirarlanıwın biliwimiz kerek. 3-tiń birinshi dárejesi 3 menen tamamlanadı, 3-tiń ekinshi dárejesi 9 benen tamamlanadı, 3-tiń úshinshi dárejesi 27, 7 menen tamamlanadı, 3-tiń tórtinshi dárejesi bir menen tamamlanadı, úshtiń besinshi dárejesi bolsa taǵı úsh penen tamamlanadı. Demek, mına birinshi úsh qaytadan aylanıp keldi, ústine sızıq sızamız. Demek, bul da tórtewden tákirarlanatuǵın eken. Tórtewden tákirarlandı, sol dárejeni tórtke bólip jiberemiz. 101 bólingen tórt. Demek, nesheden beremiz dese, ekiden beremiz. Segiz boladı, alsaq eki, 21 túsedi, besten boladı 20, alǵan waqtıńızda bir. Qaldıǵı birge teń boldı ma, sol qaldıqtı mına úshtiń dárejesine jazıp qoyıwımız kerek. Úshtiń birinshi dárejesi. Demek, bul qanday cifr menen táwsiledi eken dese, úsh penen táwsiledi eken. Bul variantımız A variantı. Tórtinshi esabımızda 17 kóbeytilgen 28 kóbeytilgen 41 kóbeytilgen 35 minus 24 kóbeytilgen 12 kóbeytilgen 87. Demek, usı sanlar berilgen, usı sanlardıń raqamlarınıń, yaq, usı sanlardıń ayırması qanday raqam bilan tugaydi dep qoyıptı. Demek, kóbeytiwlerdi esaplap, mına kóbeytiwlerdi esaplap, bir-birinen alıp taslasaq, payda bolǵan san qanday cifr menen táwsiledi dep qoyıptı. Bizler onı kóbeytip otırıwǵa waqıt joq. Aqırǵı cifrın kóbeytip esaplap kete beremiz. Jetige segizdi kóbeytsek, 56, altı menen táwsiledi. Altıǵa birdi kóbeytsek, altı, altıǵa besti kóbeytetin bolsaq, 30. 30-dıń nolin jazaman, aqırǵı cifr nol boldı. Birinshi kóbeymede. Ekinshi kóbeymede tórtke eki kóbeytilse segiz, segizge jeti kóbeytiletin bolsa, 56. Demek, bunıń aqırǵı cifrı altı menen táwsildi. Demek, alıp jibergen gezimizde neshe qaladı dese, kóp adam nolden altını alsań altı qaladı dep oylaydı. Lekin onday emes. Mısal ushın, mınanday bir úlken san, eki sandı alıw kerek bolatın bolsa, mınanday qılıp alatın edik. Baǵana formasında aldı betinde ne saladı bilmeymiz. Demek, mına aldı betinde turǵan sannan qarız soraytın edik nolge. Nolimiz 10 bolıp ketetin edi. 10-nan altını alsaq, tórtke teń boladı eken. Demek, bunıń aqırǵı cifrı tórt penen táwsiledi. Túsinbey qalǵanlar ushın jáne aytaman. Mına ayaq betten qarız alamız nolge, nolimiz 10 bolıp ketedi, 10 bolıp ketedi, 10-nan altını alsaq, tórt qaladı. Bul variantımız C variantı. Besinshi esabımızda altınıń 1971-dárejesi qanday cifr menen táwsiledi dep qoyıptı. Men srazı aytaman, bunıń aqırǵı cifrı altı menen táwsiledi. Sebebi altını neshe márte kóbeytseń de, aqırǵı cifrı altı menen táwsilip tura beredi eken. Bul B variantı. Keyingisi altınshı sorawımız, nomeri tórtinshi esap penen birdey. Yaǵnıy tórtinshi esapqa uqsas. Soǵan qarap islep alsaq boladı. Keyingisi jetinshi esabımızda ekiniń 1971-dárejesi deydi. Usınıń aqırǵı cifrın tabıwımız kerek. Qalay tabamız dese, jańaǵıday qılıp ekini nesheden tákirarlanatının tawıp alıwımız kerek. Ekiniń birinshi dárejesi eki, ekiniń ekinshi dárejesi tórt, ekiniń úshinshi dárejesi segiz, ekiniń tórtinshi dárejesi 16, altı menen táwsiledi, ekiniń besinshi dárejesi 32. Eki menen táwsiledi. Bayaǵı ekige aylanıp keldi ma aqırı? Demek, sonıń ústine sızıqsha qoyamız. Neshewden tákirarlanadı eken dese, tórtewden tákirarlanadı eken. Birew, ekew, úshew, tórtew. Endi sol tórtti 1971-ge bólip jiberemiz. Mınadan beremiz tórtten, 16-dan alsaq úsh, jeti túsedi. Nesheden bersek boladı? Toǵızdan bersek 36, bir, mına bir túsedi. Nesheden? Ekiden bersek segiz, alǵan waqtımızda úsh qaladı eken. Qaldıǵı úshke teń. Demek, ekiniń bizler úshinshi dárejesi, sol qaldıqtı ekiniń dárejesine ákep qoyamız. Bul ekiniń úshinshi dárejesi segiz benen táwsiletuǵın eken. Mına manadan kórip alsańız boladı, yamasa ekini úsh márte kóbeytip bilip alsańız da boladı. Bunday variant D variantı. Segizinshi esabımız nomeri tórtinshi esapqa uqsas. Taslap kete beremiz. Toǵızınshı esabımızda. Toǵızınshı esabımızda mına bir-birinen alıp jibersek mına sanlardı, aqırı qanday cifr menen táwsiledi dep qoyıptı. Birinshi toǵızdıń 20-dárejesi qanday cifr menen táwsiletuǵının bilip alıwımız kerek. Toǵız nesheden tákirarlanadı? Toǵızdıń birinshi dárejesi toǵız, toǵızdıń ekinshi dárejesi 81, bir menen táwsiledi. Toǵızdıń úshinshi dárejesi toǵız, toǵızdıń tórtinshi dárejesi neshe? Bir menen táwsiledi. Demek, qarań. Toǵız, bir, toǵız. Qaytadan toǵız tákirarlandı ma? Tákirarlanıp turǵannıń ústi betine sızıqsha sızıp qoyamız. Men túsinikli bolıwı ushın astına jáne birewin jazdım. 9, 1, 9, 1 dep tákirarlanıp kete beredi ózi. Neshewden tákirarlanıp turıptı dese, ekewden. 9-dan, 1-den, 9-dan, 1-den sol eki san tákirarlanıp tura beredi. Demek, sol ekini 20-ǵa bólip jiberemiz. 20 bólingen 2. 1-den boladı 2, alsaq 0, mına 0 mınanıń izine túsip ketedi. Demek, qaldıǵımız neshege teń boldı dese, 0-ge teń boldı. Qaldıq 0-ge teń bolıp ketetin bolsa, mına sızıqtıń ústinde turǵan sandı alıp ketiwimiz kerek. Sızıqtıń ústinde turǵan sanımız 1. Minus 7-niń 20-dárejesi deydi. 7-niń 20-dárejesin tawamız. 7-niń 20-dárejesi. 7 neshewden tákirarlanatının tawıp alıwımız kerek. 7-niń birinshi dárejesi 7, 7-niń ekinshi dárejesi 49, 9-ı 7-niń úshinshi dárejesi 63, 3-i 7-niń tórtinshi dárejesi, 1 7-niń besinshi dárejesi 7 menen tamamlanadı. Demek, qaytadan birinshi 7 aylanıp keldi. Sızıqsha sızamız. Bul tórtewden tákirarlanatuǵın eken. Sol 4-ti 20-ǵa bólip jiberetin bolsaq, 20 bólingen 4-imiz 5 boladı. Qaldıǵı 0-ge teń boladı. Qaldıq 0-ge teń bolatın bolsa, sızıqtıń ústinde turǵan aqırǵı cifrdı alıp kete beretin edik. Demek, eki jaqtan da 1 shıqtı. Aqırǵı cifrları, mınanıń aqırǵı cifrı 1 eken, mınanıń da aqırǵı cifrı 1 eken. 1-den 1 alınsa, aqırǵı cifr 0-ge teń bolǵan san payda boladı eken. Bul A variantı. Demek, nomer 10-esabımızǵa qaraymız. Ańlatpanıń aqırǵı cifrın tabıń dep qoyıptı. Qalay tabamız? Birinshi, 11-diń altınshı dárejesi neshe menen tawsılatının tawıp alıwımız kerek. Bul 11-di neshe márte kóbeytsek te, aqırǵı cifrı 1 menen tawsılıp tura beredi. Qosılǵan 14-tiń altınshı dárejesin qanday cifr menen tawsılatının tawıp alıwımız kerek. Bul 14-ti dárejege kóterip otırmaymız. 4-ti aqırǵı cifrın dárejege kóterip tekserip kóre beremiz, nesheden tákirarlanatının. 4-tiń birinshi dárejesi 4 penen tamamlanadı, 4-tiń ekinshi dárejesi 16 menen tamamlanadı, 4-tiń úshinshi dárejesi 4, awa, 4 penen tamamlanadı eken. Demek, eki sannan tákirarlanadı ǵoy. 4, bastaǵı birinshi 4 qaytalanıp keldi. Demek, sızıqsha sızıp qoydıq, ekewden tákirarlanatın eken. Demek, sol 2-ni 6-ǵa bólemiz. 6 bólingen 2. 3-ten beremiz. 6 boldı, qaldıǵımız 0. Qaldıǵımız 0 bolatın bolsa, sızıqtıń ústinde turǵan aqırǵı sandı alıp ketemiz. Demek, 14-tiń altınshı dárejesi 6 menen tamamlanatuǵın eken, sızıqtıń ústinde turǵanın alıp kettik. Minus. Endi 13, 3 neshewden tákirarlanatının tawıp alıwımız kerek. 3-tiń birinshi dárejesi 3, mına 13-ti islep atırmız da, mına 13-ti almaymız, tek aqırǵı cifrın. 3-tiń ekinshi dárejesi 9, 3-tiń úshinshi dárejesi 27-niń 7-si, 3-tiń tórtinshi dárejesi 21-i, 3-tiń besinshi dárejesi 3 qaytıp keldi. Mına birinshi 3-ke qaytıp keldi. Demek, sızıqsha sızamız. Bul tórtewden tákirarlandı. Bul 4-ti nege bólemiz? 3-ke bólemiz. 3 bólingen 4-imiz, qaldıq avtomaticheski 3 bolıp ketedi. Sol 3-ti 13-tiń dárejesine jazıp qoyamız. Demek, 3-tiń úshinshi dárejesi, qarań. 3-tiń úshinshi dárejesi 7 menen tamam boladı eken. Minus 8 teń. Endi aqırǵı cifrların alamız. Qosamız degen. Mınanı mınaǵan qosatın bolsaq, aqırǵı cifrı 7, 1-ge 6 qosılsa 7, 7-den 7 alınsa 0, 0-den 8 alınsa qanday boladı dese, 0-den alınıp atırıptı 8. Baǵanaǵıday mına aldı betindegi sannan qarız soraydı, 10, 10-nan 8 alsaq 2 boladı eken. Demek, aqırǵı cifrı 2 bolǵan san shıǵatuǵın eken. Ol B variantı.